Atiya Omer, Meclisê Malbatê Şehîda navçeya Tirbespiyê. Em weke malbatê şehîda em li pişta Qesedê ne. Qesedê rûmeta me ye, Qesedê hebûna me ye, Qesedê îro heger ne ji Qesedê bana me ti kesî bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi siryanê xwe me nikarîbû em vê de îro jiyan bikin. Îro Qesedê me diparêzê. Îro çend roja êrîşê dewleta Tirk Ji vê dê heta cem dewleta Tirk em wa şermezar û nelet dikin û kesê ku piştgirtiya wa jî dike em wa şermezar dikin. Îro çend roja êrîşê wa ser hevalê me hene, ser Qesedê hene û ewqa şehîd jî me dan. Ev 13 sala em li ber xwe din weke malbatê şehîda me li ber xwe daye û ev qa mentîqa me parast bi xwîna şehîda her deverekî nuqtek xwîna şehîda lê rijihaya. Bes îro bi rastî jî îro dem hatiye ku îro dem dema yekîtiyê ye. Banga min ji va ehzabê siyasî re heye. Gerek e îro hemû bercewendiyê xwe bidine alîkî, bi taybetî jî hizbê Qedepê. Bangawaziya min ji Mela Berzanî re heye. Gerek e îro ew dextê li enekesê bikin, ew dextê li partiyê siyasî bikin bê bibine yek. Heke rast e em tev de kurd in, gerek e em tev de bibine yek. Îro wextê em nebine yek, Belkî ti care em serkeftina jî bi dest nexin. Ha îro eskerî kes nikarê me. Bi rastî jî ev 13 sala ev zarokê vî gelî bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi siryanê xwe ev qa mentîqa parastin. Bes îro çi çêbû? Îro hate guhertin ji roja ku rejîma Be'es hate hilweşandin îro bi hezara komê çete derketine û ev colanî ketiye mentîqeyê de. Bi rastî jî îro dem dema yekîtiyê ye. Dîsa jî bengewaziya min Ji partiyê siyasî re heye, bengewaziyan bi taybetî ji enekesê re heye. Ew enekesa got bêje dibê ez nûnerê Kurda me. Ne nûrerê Kurda ne. Ti cara me namesilênin. Ji ber ku rojekê me li cem xwe nedîtine. Ev qa şehîd em spêrne axê, ev qa birîndarê me, ev qa mantîqa me tê bombebarankirin, bunya tehtî hate fejar heta heta hin vê saetê. Enekesê li ku derê bû? Nûka tên bê wela em ê li Şamê bin. Îro cihê me bû li Şam em nema diçine Qamişlo. Serê diyata Şam jî bi desta nakevê. Got ne bi xêra Qesedê bê û ne bi xêra YPGê bê û ne bi xêra YPJê bê ti cara hûn kes we nikarê li mentîqê sax bieyîşê û kes nikarê li mentîqê hûn derbasî mentîqê jî bikin. Nûka îro hûn wesfê xwe din bes dîsa jî ez dibêjim dîsa jî sînga me weke malbatê şehîda ji we re vekiriye. Bi rexnî got rexne heta ku rê ku re rexne ser we hene. Heke îro hûn nebine yek dîrokê neletê li we ênî. Di serî de em spasiya we dikin weka Star FM a ku hûn tên hestê gelê xwe digirin di vê rewşa nazik û hesas de. Ji bo piştgiriya me ji Qesedê re, ji xwe Qesedê berxwedaneke herî mezin dike hemberî dijmirekî herî hov. Weke erk û wacib ser me berê me Piştgiriya Qesedê kiriya wek gelê me yê Sûrî ê Rojavayê Kurdistanê di herê kîja malbatekê şehîdek daye û gelek soz me bi şehîdê xwe re dane ku em lê xwedî derkevin. Îro erkekî welatparêzî ji me hemû ka tê xistin ku çi îmkaniyatê me hebin em bikine dewrê de ji bo piştgiriya Qesedê û bîr û baweriyê me bi hêza me xurt e. Hinekî tenê milet agahîkî miletê me guh nedine ti ev ragihandina şerê taybetî ku hemberî me tê şixulandin. Melumatê ku em bistênin hemû jî ragihandinên me yê fermî bin. Şerekî herî xirab di aliyê ragihandinê û di aliyê leşkerî de jî hemberî me divê. Behorî bîr û behoriyê me bi hêzê me hene wa Aliyê pira Seda Tişrînê, pira Qereqozat hemû êrîşê xwe ayne ser me û şikestin û hevalê me di cahiziyê de ne. Weke civak, weke piştgiriya Qesedê gerek em jî bi erkê xwe re bin, em bajarê xwe biparêzin, em bi şevro li ser piya bin, em racine sîlah, em seferberiyê de ne. Ev tişt ji milet hemû kî tê xwestin, em hêvîne hemû milet Bi vî erkî bî va ji vê xwe re bê. Engawaziya me ji ber ku dîrok em me ders gelek ji dîrokê girtine. Bi sedê sala ye derfeteke weke vê ji me re nehatiye. Îro gerek e em hemî bercewendiyê xwe yî ê partîtî û ê ê şexsî deyne alîkî. Em mesleha welatê xwe, gelê xwe bifikirin. Bengawaziya me heye ku her kes însanekî kurd î xwedî şeref û namûs bêjî ez welatparêz im û hisa welatparêziyê pê re hebe. Gerek e li banga heval mezlûm kom bibin û em bibine yek hemberî vê pîlana mezin. Em di rewşeke hebûn û nebûnê de ne. Ger em bibine yek em ê bi ser kevin. Em nebine yek wê gelek tehde hebe. Em bi hêvî ne miletê me, malbatê me ew sozê ku me dane şehîdê xwe re ji qedseda xwe re em îro waciba ser me ku em pêk bênin û banga me ji her kesekî here heta dewlet dewletê navnetewî ê ku bi navê mafê mirova wa diştexilin em dibêjin êrîşê ku ser me çêdibin ew hemû şirîkê va êrîşan e. Ku piştgiriya Erdogan nekin û NATO ne muwafiq be Erdogan nikarî va êrîşa ji ber xwe bidê me bi ser me de bênê. Me dinya hemû rizgar kir ji hêzeke weke DAIŞ'î hov dinyayê de. Me zarokê xwe dan, me berxwedan kir, me dinya ji wan paqij kir. Gerek e ew jî vêna di ber çavan re derbas bikin û hêviyê me hene ku hemû piştgiriya me bikin bi tiştekî exlaqî, însanî li gor mafê mirov e, mafê însanîtiyê ku ew pê dibakin di dinyayê de ji xwe re kar newînin ji bo berjewendiyê xwe hinekî ji bo milet pêk bînin. Ebîr Elî min Meclis el-Mer'a el-Dînî Mu'temer el-Îslam el-Dîmoqratî Nihne rah أعطي كلمة لقسد إنه لا يضعفوا رح إحنا نكون معهم قلب وقالب رح نكون يد واحدة ونتكاتف وما رح نتركهم رح قول لقسد وللشعب يلي يدعم قسد وصل لهم انه لا يتركوا هاي القضيه يلي احنا صار لنا على مدار 13 سنه فيها نترك الفتن يلي هن اساس هذا الشيء انه هن بدهم يزرعوا فتنه بين الشعب وخص نص بين الشعب الكردي والعربي. هلا هن كل شيء هذا هلا عم يساووه هي زرع الفتنه مشان يبعدوا الناس عن بعضها ومشان يخلوا يعني هم عم يتبعوا نظريه فرق تسد. لما يتبعوا هاي النظرية رح تضعف الحركة وهذا هن الغرض يلي بدهم إياه. فإحنا لازم ما نعطيهم هذا المجال، لازم نكون يد واحدة، نكون متكاتفين متكافلين مع بعض، وإحنا نوصل صوتنا بأعلى شيء للقوات التركية ولرئيس الطاغية أردوغان إنه أنت ما رح تقدر تضعفنا، ونحن كلنا قسد كبارا وصغارا نساء ورجالا كلياتنا قسد، وما رح نترك انه توصل للهدف يلي بدك اياه.